أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran fell-awen. Ass-agi ara ɣ-d-ixedmen dders n lǧumuɛa dduktur-nneɣ, Ccix Xalil Qaḍi, i yellan d yiwen n wudem yettwassen aṭas ama di tilivizyu taɣelnawt neɣ tilivizyu n tmurt, ama di la société s timmad-is. Ncallah, ad isqerdec yid-neɣ si arma d 1:10 akken i kra ddurus n nneyra, d wayen icudden ɣer ddin-nneɣ akked lmujtamaɛ-nneɣ. Wa s-nini barakallahu fik a ccix-nneɣ, mi tqebleḍ tinubga-nneɣ, Allah inewwer-ik, barakallahu fik. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأخيار المنتجبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad nehder cwiya ɣef lmunasaba-agi n Yennayer. Lmunasaba-agi swayes ḥtafalen Leqbayel di kul tamnaḍt. Mačči di tmurt-nneɣ kan, walakin di ccerq n Maṣer, ما يسمى بواحة سيوة, di Libya, di Tunes, di Lezzayer, di Lmeɣrib Laqṣa, di Muriṭanya, di ddwal ssaḥil-agi. Tagi akk d yiwet lmunasaba, munasaba n Yennayer. Lqur'an Lkarim, liḥtifal bilmunasaba-agi, yuder-it-id fi umur ɛamma. Lqur'an yehtem bilkulliyat, lecɣal meqqren akka, ma d ttafaṣil akk ur d-yettader ara ttafaṣil. Lqur'an yak ما فرطنا في الكتاب من شيء, walakin ad k-d-ifk lxuṭuṭ lkubra, ad k-d-ifk les grandes lignes, walakin ur k-d-yettmuddu ara ttafaṣil. Tafeḍ ttafaṣil n tẓallit, matalan, ad tẓalleḍ snat rkaɛat ṣṣbeḥ, rebɛa ɣef ṭṭhur, tlata ɣef lmeɣreb. Walakin ad k-yini أقيموا الصلاة. Yefka-yak-d lxeṭ lɛariḍ, mbeɛd ssunna ad tecreḥ. Lqur'an yenna-yak: لتعلموا عدد السنين والحساب. Yeɛni, leḥsab-agi swayes ḥettben, yeɛni, zzman, yeɛni, ad teẓreḍ lweqt anda yedda. Tagi tella si zik, yeɛni, lumam irkul, ccuɛub d-ixleq akk Ṛebbi merra, ḥettben. Walakin amek d-yebda leḥsab-agi? Leḥsab, لولا حركة الأفلاك, yeɛni, lukan ur d-dewwiren ara lkawakib-agi d-ixleq deg igenni, yeɛni, tamurt teddewwir ɣef yiman-is di 24 ssaɛa, atan d ass, nnefs d iḍ, nnefs d ass, 12 12, neɣ la textalif lfuṣul, yeɛni, ad izad ciṭ wass, ad inqes yiḍ, ad izad yiḍ, ad inqes wass. Tagi, دوران الأرض حول نفسها. Ad idewwer waggur ɣef tmurt, atan d aggur. Ad yaweḍ alamma ikemmel d taḥbult akka, 15 yum. Ad ittanqas alamma yuɣal d ulac, di 15 yum uya. 30. Tagi d ccehr. Lḥisab ccehri. Lḥisab ccemsi, wagi ma tdewwer tmurt ɣef yiṭij deg useggas. Mbeɛd ttilint lfuṣul rebɛa-nni, ila win ad d-qerreb yiṭij cwiya ar tmurt, ad yili lexrif akked rrabiɛ, ad tbad atan d anebdu d ccetwa. Bimeɛna tagi, lḥisab-agi yella si zik, yeɛni ɛilm lfalak, l'astronomie. Tagi si zik ḥettben حركة الأفلاك. Yenna-k: لولا حركة الأفلاك لما درينا بالزمن. Ur neẓri ara amek iteddu lweqt. Yeɛni zik tura, ula d lawan n tẓallit kda, ad iwali tili, aniwer tiweḍ tili, di zzawal, ma yella d ṭṭhur neɣ acu, ulac tili, ad tbeddeḍ, ulac tili. Di laɛṣer ad tiɣzif cwiya tili, ila axiri. Tagi, ḥarakat ccems, يستعملونها في العبادات. Di Remḍan, ilaq ad tuẓameḍ ma d-icreq yiṭij, ad iɣli yiṭij. Di lḥeǧǧ daɣen, ssexdamen ccɣel-agi fi ḥisab lweqt. Melmi ad truḥeḍ ɣer Mina, melmi ad d-tuɣaleḍ, ila axirih. Ḥarakat zzaman, tagi, aqwam akk ayen d-ixleq akk Rebbi, ḥettben s lḥisab-agi. Walakin Allah Taɛala, netta s yiman-is, netta ibɛed ɣef zzman-agi. Netta ur nezmir ara ad t-id-nqis ar zzman. Ayɣer? D netta i d-ixelqen zzman. Lidalik, yenna-yak: خالق الزمان لا يمكن أن يحده الزمان. Lidalik, Allah Taɛala kayni هو الأول والآخر والظاهر والباطن. أول بلا بداية. D amezwaru, walakin ulac ayen yellan uqbel-is. D aneggaru, ulac ayen ay yilin mbeɛd-is. Nekni, lɛuqul-nneɣ mubarmaja ɛla iḥdatiyat zzaman walmakan. Nekni ur tezmireḍ ara ad tfehmeḍ lḥaǧa ma yella mačči di zzman. Ur tezmireḍ ad tfehmeḍ lḥaǧa ma yella ulac-itt di lmakan. Ad d-tiniḍ iḍra waya, mačči d, ulac ttarix. Mačči di zzman, dagi ur tezmireḍ ad tfehmeḍ. Walakin Allah Taɛala, ilaq ad tamneḍ belli sufella n zzman-agi, ayɣer netta i d-ixelqen zzman, netta i iḥerken laflak-agi, almi nuɣal nḥetteb yis-sen. Ayɣer tura, yawm lqiyama, ma d-ihedder Lqur'an, ad k-yini: ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء. Ssawlen, mačči ad ssiwlen, بصيغة الماضي. Am akken iɛedda, tɛedda tagi, في علم الله تعالى، علمه الأزلي, di tmusni-is, subḥanahu wa taɛala. Lecɣal-agi ɛeddan ɣur-s. Ɛeddan ɣur-s netta. Mi nekni ɣur-neɣ d lmusteqbel lbaɛid. Melmi ad tenger ddunit, melmi ad nbedd i lḥecr, melmi lḥisab u lɛiqab, tumma ad yili lmuḥawara-agi gar ṣṣḥab lǧennet d ṣṣḥab tmes. Lqur'an yenna-k: ونادى بصيغة الماضي. Tɛedda, tekfa tagi. ونادى أصحاب الجنة. بمعنى الله تعالى منزه عن الزمان والمكان. ولكن نكني ندبنا إلى أن نحسب بالزمان ونتخذ الأحداث في المكان. U lmunasaba-agi, yeɛni yennayer, neɣ awel muḥerrem, بداية السنة الهجرية, neɣ le 1er janvier, بداية السنة الشمسية. U tagi mačči d leḥsab iṛumyen, neɣ بداية السنة, le 1er janvier mačči iṛumyen. Tagi n lɛalem merra. D lḥisab ccemsi, n'a rien à voir avec les Iṛumyen, neɣ avec les Anglais, neɣ avec les Occidentaux, agi neɣ agi. Ma ɛlaqac. ولكن هو حساب شمسي. الحساب القمري هو حساب هجري. Lhijri ḥesben s lqamar. D'ailleurs, asmi yemmut Nnbi عليه الصلاة والسلام, imir mazal ur ḥesben ara s lḥisab-agi lhijri. Mazal, ur ɛad yebdi lḥisab lhijri. Mi yemmut, عليه الصلاة والسلام, ḥesben s wayen yeḍran deg iseggasen-nni. Matalan, aseggas amezwaru, nnan-as asmi d-ihujer, aseggas n wasmi d-ihujer. Aseggas wis sin, aseggas n ɣezwat Badr. Akka almi d ssana lɛacara, almi yemmut عليه الصلاة والسلام. Kul aseggas ttsemmin-as ɣef wayen yeḍran deg-s. Di zzman n Abu Bakr ayḍan ulac lḥisab-agi lhijri. Almi d zzman n Ɛumar ben Lxeṭṭab. Ceggɛen-as si Xurasan, عامله على خراسان. Xurasan-agi di Iran i tella. Tamurt n Abu Ḥamid Lɣazali, ṣaḥib Iḥya Ɛulum Ddin. Xurasan, ceggɛen-as-d syenna lxaraǧ. Lxaraǧ-agi, ddawla lislamiyya zik, ayen yellan akka di laqalim, di berra akka, ma kun ad d-iniḍ tura matalan lɛaṣima di Alger, laqalim akka Tizi Uzzu, Bgayet, Beccar, kda, tigi laqalim, lwullat, yeɛni kul lmenṭiqa tesɛa lwali fell-as. Lwali-agi n Xurasan iceggeɛ-d ar Lmadina Lmunawwara, ar Ɛumar ben Lxeṭṭab, yenna-yas: atan ad k-d-ceggɛeɣ lxaraǧ, yeɛni ayen ttekksen akka zzakat di lweqt-nni, ayen ttekksen akka lɣella n tmurt, ukad yellan mačči d inselmen ttmuddun-d lǧizya di lweqt-nni. Iceggeɛ-as-ten-id ar Lmadina, fi cahr Ceɛban. Ɛumar ben Lxeṭṭab yenna-yas, iɛeṭṭel dagi lxaraǧ-agi, yenna-yas tura ma d Ceɛban n useggas-agi, neɣ neḥseb Caɛban useggas iɛeddan. Ini-as, أي شعبان هو؟ Ay ifekker, ini-as, yeɛni amek akka ur nḥetteb ara, ur nesɛi ara swayes ara neḥseb. Ur neẓri ara ma d Caɛban useggas-agi neɣ Caɛban useggas iɛeddan. Ijmeɛ-d ṣṣaḥaba, ini-as, ilaq ad nxemmet di tagi, ilaq ad naf ttarix, ad nḥetteb yis. Llan ukad s-yennan ad nebdu seg wasmi yemmut Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, tarix n lwafat-is. Ur wufqen ara wiyaḍ. Nnan-as, a weddi, tarix lwafat d yawm lḥuzn, u kda, amek ad nebdu tarix s lḥuzn. Nnan-as, ad nmuqel tarix l-Isra u Lmiɛraj. Llan ugad daɣen ɛaraḍ, Ɛli bn Abi Ṭalib ini-as ala. L-Isra u Lmiɛraj, am akken lḥaǧa, yeɛni, teffeɣ i ddunit-agi, Lmiɛraj deg igenwan, kda, ayɣer neḥseb-is di tmurt. Llan ugad iproposin, nnan-as ad nuɣal ad neḥseb s leḥsab n Lfurs. Iran u kda, u Pakistan ila axirih. Nnan-as ala. Llan ugad yennan biḥisab Ṛṛum. Ṛṛum, zeɛma d lweqt-nni d Turkiya-agi, Ccerq Uṛuba, alma d Ɣerb Uṛuba-agi. L'Europe akked la Turquie qqaren-asen Ṛṛum di lweqt. Turkiya d Bizanṭiyin, ugad-agi d Ṛṛum. Nnan-as ala. Yenṭeq-d Ɛli bn Abi Ṭalib, ini-as lḥadat, walaɣ nekkini, yeɛni, ilaq ad neḥseb yis, ini-as tarix lhijra. Ini-as ayɣer asmi d-ihujer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam si Mekka ar Lmadina, ini-as ibeddel akk, nbeddel ṭṭariqa amek nettɛac, ini-as da din nella musteḍɛafin, ḥeqren-aneɣ, muḍṭahadin. Ini-as niweḍ-d ar dagi Lmadina, tuɣal nesɛa ddawla, d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i d lḥakem, nuɣal ɛzizit, ini-as taki, yeɛni, d lḥadat lfaṣil bayna ɛahdayn, ini-as taki i ilaq ad neḥseb yis. Nkumaṣi nḥetteb yis. Taki tarix lhijri. Tarix lmiladi. Lmiladi-agi yella uqbel Sidna Ɛisa. Ḥettben akka s tarix, qqaren-as tarix ṛṛumani lqadim. 700 u kada u xemsin uqbel lmilad. Bdan ḥettben yis. 773 wala kra. Qbel lmilad, uqbel ad ilal Sidna Ɛisa. Asmi d-ilul Sidna Ɛisa, lmasiḥiyin daɣen nnan-as amek akka ilaq ad nmuqel amek ad neḥseb. Netta ilul di 25 décembre, ɛla larǧaḥ, yeɛni. 25 décembre, ɣur-sen nitni. Nekkni ɣur-neɣ ilul di lǧwayeh n la fin septembre neɣ bidayat novembre. Ayɣer Lqur'an Lkarim yenna-yak, yenna-yas i yemma-s, Meryem ɛalayha ssalam, yenna-yas: "وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا." U ttmer yettewwa di septembre, octobre. Mačči di décembre. Mačči la fin décembre i yettewwa ttmer. Ṣafi, ar tura, ula d ccejra-agi, le sapin-agi, mačči ddaw-as i d-terba Meryem ɛalayha ssalam, mačči din i ilul Ɛisa ɛalayha ssalam. Le sapin yella di lǧuha-agi n Lubnan, Falesṭin, kda. Walakin sɛan tizdayin n ttmer din. Lmuhim, terba-d ddaw tezdayt, mačči ddaw le sapin. Nitni tura mazal liḥtifal-nsen s ccejrat l-arz. Lmuhim, taki qissa uxra. Tarix lmilad, kumaṣan ḥettben yis labaṭira-nsen, les empereurs-agi, les Romains, Yulyus Qayṣer. Yulyus Qayṣer-agi iḥkem buɛid wafat Lmasiḥ kan. Lmasiḥ iɛac 33 sna, ɛalayhi ssalam. Wagi di 46 lmilad i kumaṣa ḥettben s lḥisab-agi n lmilad. Ṣafi, yenna-yas atan ilul 46 sna-agi uqbel. Tura nkumaṣi lḥisab, yeɛni aseggas-a d 47, mbeɛd 48. Qqaren-as lḥisab lyulyani. Lḥisab lyulyani-agi d wagi umi neqqar lḥisab lmiladi. Walakin netta lḥisab cemsi, ma ɛendux ɛalaqa bimilad Lmasiḥ ɛalayhi ssalam. Fima beɛd, 1582, 1582 lilmilad, iḍher-d yiwen n l'imbraṭur wayeḍ, qqaren-as Grégoire. Ar tura, lḥisab-agi i ssexdamen mliḥ, Grégorien. Nisbatan ila Grégoire hada, wa huwa min muluk lmasiḥiyin. Yufa-d neqsen 10 ayyam di leḥsab-agi-ines. Yeɛni lḥisab, nitni ḥettben aseggas yesɛa 365 yum akked tis rebɛa. Nitni ḥesben di tazwara Aseggas ad yesɛu 365, 3 iseggasen, wis ṛebɛa ad yesɛu 366. Ṣafi aseggas-nni yejmeɛ-d ṛebɛa n ṛebɛa-agi n wayen yerbeḥ. Walakin ufan leḥsab iɣleḍ ciṭṭaḥ kan akka, yeɛni s kra n ddqayeq, akked le cumul-nni n ssinin, ufan-d neqsen 10 ayyam di 1582. Le 5 octobre 1582, tzemrem ad tuɣalem ɣer portable, llant kra n les applications, ad teẓreḍ akk ayen iɛeddan, yeɛni ad d-tiniḍ matalan le 2 novembre ar 530 n lmilad, d acu-t, d lǧemɛa, d lexmis, kda, ad d-tafeḍ d acu. Ad tuɣalem ar 1582, le 5 novembre, d lǧemɛa, après, mubacaratan, ar le 15 novembre. Ulac le 6, ulac le 7, ulac le 8, ulac le 9, alma d le 15. Si le 5 ar le 15 mubacaratan, d letniyen. Si lǧemɛa ar letniyen. Ini-as tagi, ini-as ثغرة كبيرة tagi, ini-as, yeɛni amek ad neǧǧ yiwen lḥisab am waki, ad nḥetteb yis. Lḥisab lyulyani lqadim. Ini-as, ad s-nbeddel, ad nḥewwes ad nejmeɛ lfalakiyin. Wigi yeɣran ɛilm lfalak, akka ẓewren di lweqt-nni. Ini-as ad ten-id-nejmeɛ, ad xedmen lḥisab, yeɛni, daqiq, exact. U fiɛlan, ufan-d belli zaden-d kra n ddqayeq deg wayen ḥettben di tazwara, kksen-d 10 ayyam. D ansa ar tura, lkanisa lartuduksiya ccerqiya, liḥtifal-nsen s la Noël le 7 janvier, mačči le 25 décembre. Zaid 12 n yum. Rennun 12 n yum. Ar tura akka. Di ccerq, la Turquie, Kazaxistan, lmasiḥiyin n dinna, rennun 12 n yum sɣur-sen. Ṣafi lḥisab-nsen, ddmen s lḥisab akka aneggaru, s lḥisab amezwaru, mazal-iten ɣef umezwaru. Wagi d lḥisab ccemsi, ur yesɛi ara lɛalaqa akked ddin. Ad d-yal tura, yiwen ad k-yini ḥram liḥtifal s le 1er janvier. 1er janvier mačči iṛumyen. Wagi ḥisab cemsi, ma ɛendux ɛlaqa bid-ddin. Lḥisab lhijri. بداية السنة القمرية، محرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جمادى الأولى، جمادى الثانية، رجب، شعبان، رمضان، ذو الحجة، ذو القعدة، ذو الحجة. 12 n cchur, ḥettben yis-sen, sɛan lɛalaqa akked ddin. Ɣer tura nekkni di Remḍan, ttanqasent-d 11 n yum. Aseggas-agi ad d-izeggi, matalan, le 20, aseggas wayeḍ ad d-izeggi le 10. Ad neqsent 10 ayyam, yeɛni s wis 11 yettekka di leḥsab. Ayɣer cchur lqamariya-agi, yeɛni leḥsab n waggur, ineqs-d ɣef leḥsab n yiṭij s 10 ayyam. Leḥsab n wussan 354 n yum. Leḥsab lqamari. Leḥsab ccemsi, 365 yum. Ṣafi gar-asen 11 n yum. Iɣer tura di surat Lkehf akini, فلبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. Ayɣer mačči 300 sna kan? Akini 300 rnan 9 snin. Li'annu 300 s lḥisab lmiladi, yeɛni lḥisab ccemsi, 309 s lḥisab lhijri, s lḥisab lqamari. Kul 100 sna tzadent 3 snin. Kul 33 sna ad izad useggas. Kul ccher, kul aseggas ad izad azal n 10 ayyam. Tḥesbeḍ akken. Zadent 9 snin. Fi Allah Taɛala yeẓra ad d-yas lweqt, ad issinen lɣaci leḥsab, kda, yezmer ad k-inin kra, amek akka yuder-d 300, ur d-yudir ara lḥisab lhijri. Inselmen ḥettben s lhijri. Yuder-it-id i snat. فلبثوا فيه 300 سنين وازدادوا تسعا. Rnan 9 snin. Ṣafi 300 neɣ 309, ḥseb akken k-yehwa. Zzman s yiman-is, yefka-yas lislam mliḥ azal. Cuf di riḥlat Lisra u Lmiɛraǧ. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yiwi-t Ṛebbi si Mekka ar Lquds. Si Lquds, issuli-t s igenni, ar sebɛa igenwan, nnig sebɛa igenwan, ar Sidrat Lmuntaha, ar Qaba Qawsayni aw Adna. Ur sɛiɣ wi yeẓran amkan swaswa i yiweḍ Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu. Ur sɛiɣ wi yewwḍen ar dinna, la malak muqerreb, wala nabi mursal, wala mexluq min lmexluqat. Ala Nnbi-nneɣ ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i yewwḍen s amkan. Ccix Cceɛrawi ṛeḥmatullahi ɛalayh, yenna-k zzman-agi, s wayes nḥetteb nekkni, كلما زادت السرعة قل الزمن. Ama mi tzegdeḍ la vitesse, ad inqes zzerb. Ad truḥeḍ seg lɛaṣima ɣef Lɣem, ad teṭṭfeḍ umayen, neɣ yiwwas kamel kečč ad tleḥḥuḍ. Ad truḥeḍ s tkeṛṛust, ad teṭṭfeḍ 2 swayeɛ. S l'avion, izmer ad txedmeḍ 20 minutes. S umisil, izmer ad txedmeḍ 2 minutes, neɣ 3. Lmuhim, si mi tezgiḍ la vitesse, seg mi tettenqas zzerb. Yenna-k wagi d lqiyas-nneɣ nekni. فما بالك بقدرة الله تعالى. Allah Taɛala yenna-yas: سبحان الذي أسرى بعبده. Ur k-yenni ara سرى عبده, mačči weḥd-s i iruḥ. أسرى به. Ṣafi, d nettat yiwet. Yiwet s igenwan. Yuɣal-d, Ɛica رضي الله تعالى عنها, tameṭṭut-is, tenna-yas yuɣal-d mazal iḥma wusu-is. Bimeɛna quelques minutes kan. Iruḥ si Mekka ar Lquds, kter n 1000 kilomètres. Iẓul s lanbiya, ijmeɛ-as-d Ṛebbi lanbiya merra. Iẓul yis-sen, ɣef wannect-agi s-qqaren إمام المرسلين. Yuli s igenwan, iwala-d lǧennet, iwala-d times, iwala-d كيف يعذب الناس في البرزخ, qbel ma kecmen, amek ttneɛɛimen wigad kecmen lǧennet. Ana. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إذا tagi n zzman, الإنسان مفطور على الحساب بالزمن. Iḥseb akka, yeɛni الأقوام kamel di ddunit. مسألة المكان, anda d-ikker bnadem, tamurt n wayed d-ikker. Tagi daɣen, akka, Ṛebbi yefka deg wul-is leḥmala n tmurt n wayed d-ikker. Nek بلادي وإن جارت علي عزيزة وأهلي وإن ضنوا علي كرام. Yeɛni tamurt-ik xas ur tufiḍ ara iman-ik mliḥ deg-s, xas kda, walakin toujours leḥmala-nni mazal, tamurt n wayed d-tekkreḍ ad tt-tḥemmleḍ xir n tmura tiyaḍ. Nnbi-nneɣ عليه الصلاة والسلام, asmi d-inzel fell-as lweḥy, tiwi-t Xadiǧa, tameṭṭut-is, رضي الله تعالى عنها, tiwi-t ar ɛemmi-s, ar mmi-s n ɛemmi-s, Waraqa ben Nawfal. Waraqa ben Nawfal-agi d amasiḥi di lweqt-nni, yeɛni yufa ara acu yeḍfer, netta d aɛrab. Wagi yeḍfer lmasiḥiya di lweqt-nni, yettḥewwis, yeɛni ddin iṣfan akka, ur yufi ara d lmucrikin, ttɛabaden leṣnam, et cetera. Iḥewwes, yekcem ar lmasiḥiya. Mi truḥ ɣur-s, tessefhem-as, yeɛni, amek akka d-yusa lmelk, Ṛebbi عليه الصلاة والسلام, Nnbi yefqa ɣur-s, زملوني، زملوني، دثروني، دثروني. Yenna-yas, xas ur ttaggad ara. Yenna-yas wagi, yenna-yas, ما هو إلا الناموس الأكبر الذي أنزله الله تعالى على موسى وعيسى، وأرجو أن تكون نبي هذه الأمة. Yenna-yas wagi, yenna-yas akka i d-inzel ɣef Sidna Ɛisa, ɣef Sidna Musa uqbel-is, yenna-yas, ncallah d kečč ay yilin d nnbi n lumma-agi. Yenna-yas, ma yella yeḥya-yi Ṛebbi, yenna-yas, ad k-ɛiwneɣ asmi ad k-ssufɣen lqawm-ik si Mekka. Yenna-yas Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yas, أو مخرجيهم؟ Yeɛni dɣa yessufɣen akka d ṣṣeḥ. Tura muqel, lukan muqel tura les évangiles yellan tura akka. Ulac taki le couplet ad t-ssufɣen si tmurt-is. Netta iɣra Linǧil di lweqt-nni, yenna-yas ufiɣ di Lanajil, nnbi ad d-ifk Ṛebbi, yeɛni axir lanbiya di lumma, ad t-ssufɣen si tmurt-is. U fiɛlan ssufɣen-t-id. Asmi i t-id-ssufɣen, yeɛni asmi d-ihujer, bessif i d-ihujer si Mekka ar Lmadina. Lukan yufa iman-is di Mekka, ur d-ittruḥu ara ar Lmadina. Mi d-iffeɣ, yenna-k yezzi akka ar Mekka, yenna-yas: يشهد الله أنك أحب بلاد الله إلي، ولولا أن أهلك أخرجوني ما خرجت. Yenna-yas, yeẓra Ṛebbi ar d kemm i ḥemmleɣ akk di tmurt n Ṛebbi, walakin ssufɣen-iyi-d seg-m. Tagi n lluɣat, cuf, tagi n zzman, lmakan, lluɣa. اللغة آية من آيات الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم لآيات للعالمين. Ḥefṣ iqqar-itt للعالمين، yeɛni lɛulama. Lɛalamin, lɣaci merra. Lqurra akk qqaren-tt lɛalamin. Ala Ḥefṣ i tt-iqqaren lɛalimin, s lkesra n lam. لآيات للعالمين. Acu lmeɛna-s ara tagi? Bimeɛna anna lluɣa-agi nhedder, tufiḍ-d baba-k, yemma-k, jeddi-k, jida-k heddren lluɣa-agi. Ur tezmireḍ ad tbeddleḍ keččini lluɣa-ik kan akka, xas ad tḥefḍeḍ lluɣa tiyaḍ, walakin lluɣa-ik ad teqqim qqaren-as lluɣa l-umm, langue maternelle. Akka i d-ixleq Ṛebbi ddunit. U lluɣat irkul d Ṛebbi i tent-id-ifkan. Di Tawrat, yella di Tawrat أنه تبلبلت الألسنة في بابل، Babilun, di Lɛiraq. Mi d-ifka Ṛebbi dinna, nek Sidna Nuḥ, taflukt-is ters dinna. Wikad d-iddan akid-s uɣalen mfaraqen di ddunit, inek ibda faruq-agi si madinat Babil-agi. Inek syenna تبلبلت الألسنة, yeɛni xelḍent kul yiwen acu ihedder. ولكن هي حكمة من حكم الله تعالى. Imaziɣen si zik d tagi d lluɣa-nneɣ. U lislam yusa-d, ur d-yusi ara ad ikkes lluɣat, neɣ ad ikkes leɛwayed-ik, neɣ ad ikkes ayen twulfeḍ ur ixulef ara ddin. اللغة آية من آيات الله. لذلك lislam, lxuṣuṣiyat-agi iḥtarem-itent akk di ccuɛub. Aṣaf tura les Perses, Lfurs-agi di Iran, mazal-iten heddren lfarisiya, walakin d inselmen. Lhunud, Lhend, ayen din n yinselmen, kter n 100 melyun n yinselmen, d tahendit i heddren. Di Malizya, kter n 80 melyun, di Indunisya, kter n 200 melyun n yinselmen, d Lmalawya i heddren. Mačči d taɛrabt. Taɛrabt-agi luɣat Lqur'an. Taɛrabt daɣen mačči d lluɣa n waɛraben kan. Taɛrabt d lluɣa ɛalamiya, d lluɣa n Lqur'an Lkarim. Yeɛni, win yebɣan ad yissin ddin, ad yissin taɛrabt. Ad tɛelmeḍ taɛrabt akken ad tissineḍ ddin. اللغة لا تتعلم لذاتها، وإنما هي وسيلة لغيرها. Qqaren-as علوم الآلة. Ad tt-tessneḍ bac ad tawḍeḍ lɛilm-agi leflani. مفتاح المعرفة، بارك الله فيك. Lluɣat, yeɛni, Ṛebbi ixleq-aneɣ-d akka, وشاء أن يخلقنا هكذا. Lluɣa, yeɛni, Lqur'an ayɣer Imaziɣen si zik ḥemmlen ad ɣren taɛrabt? Cuf, Lalfiya tamezwarut irkul d aqbayli i tt-id-ixedmen. Ibn Muɛṭi Zwawi Lefrawsni, si Frawsen. Ibn Muɛṭi Zwawi, Lalfiya-agi d-ixdem di nneḥw lɛarabi, izwar Ibn Malik-agi, Alfiyat Ibn Malik-agi, mechuren. Ibn Malik s yiman-is isfaydi Ibn Muɛṭi-agi. Yenna-k: وتقتضي رضا بغير سخط فائقة ألفية ابن معطي، وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلة، والله يقضي بهبات وافرة لي وله في درجات الآخرة. Yeɛni d aya s ddaw lxir, bimeɛna annu isfaydi-d sɣur-s. Imaziɣen si zik uran s lḥerf n taɛrabt tamaziɣt di ddin, acḥal n lmexṭuṭat i yellan. Tura ufan-tent akka ɣef ddin, yeɛni di lfiqh, di lɛaqida, di ɛilm lkalam, di ttaṣawuf, di kda. yura s lḥerf n taɛrabt, walakin d tamaziɣt i yellan zdaxel. Ḥemmlen taɛrabt si zik, yeɛni taɛrabt mačči d Aɛraben. Aɛraben d lǧens, taɛrabt d lluɣa. Lluɣa ilaq ad tt-tissineḍ. U ilaq ad tt-tissineḍ xir n wiyaḍ. Di ṭṭerǧama kan, Lqur'an ma tt-id-tṛeǧmeḍ akka tmaziɣt, tewɛer ṭṭerǧama-ines. Tṛeǧmeḍ lmaɛani, ur tezmireḍ ad tṛeǧmeḍ Lqur'an akken yella. Yiwet i yettekka akka deg yiwet n lleǧna n ṭṭerǧama. Nexdem warca, ttekkan deg-s, yeɛni, wigad yeɣran ṭṭerǧama, wigad yeɣran ddin, kda. Nexdem warca muɣlaqa di Illizi, di ṣṣeḥra, waḥed ssmana. Nekmaṣ ad qisar ṣṣwur-agi. Nṭerjem-d ḥizb ssebbiḥ kamilan. Meṭbuɛ tura yella. Niweḍ-d ar قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Amek ad tṛeǧmeḍ aḥad-agi? Aḥad mačči d waḥid, mačči d l'unique s trumit. Aḥad, ad d-tiniḍ matalan, lḥaǧa-agi d yiwet. Walakin yiwet-agi tesɛa lajza, di ṭṭabla-agi matalan, ṭṭabla-agi waḥida. Xaṭer tesɛa iḍarren, tesɛa dagi sseṭḥ-agi. Walakin أحد هو الذي لا يتجزأ. Di tefsir s taɛrabt. Amek ad tt-id-tawiḍ keččini ṭṭerǧama ar tmaziɣt-agi? Safi, taɛrabt ilaq ad tt-tissineḍ, ad tissineḍ ddin-ik. Tumma deg win ayɣer آية من آيات الله, lluɣa ɛammatan, mačči tamaziɣt kan. Lluɣat akk d-ixleq Ṛebbi surta. Maxarij lḥuruf-agi, nessufuɣ lḥuruf-agi. Yeɛni ad d-tiniḍ lḥelq, la gorge, ccafatan, iles, akked lǧawf, idmaren-agi. Wigad-agi d, teqriben akked lfetḥat-agi n wanzar. Xemsa n leɛḍam, wigad-agi kif kif, ar lḥayawan, ar linsan. Lḥayawan yesɛa anzaren, yesɛa ccafatayn-agi, yesɛa iles, yesɛa lḥunǧura neɣ walakin lḥayawan, ad tafeḍ ad d-ihder yiwen n ṣṣut kan. Tafunast tesɛa yiwen n ṣṣut seg wasmi yella Adem ar ass-agi, ur tbeddel ara. Tixsi d tuɣa, amcic d lmuwa, yiwen kan n ṣṣut. Walakin linsan, من نعم الله تعالى. Ad mlilen sin leɛḍa akka, ad ḥebsen lhawa, après ad s-d-serrḥen, ad d-iffeɣ lḥerf. Ab, al, am, an, aw. Kan akka, ad mlilen sin, ad jemɛen lhawa, ad s-serrḥen, ad d-iban lḥerf-agi. Lḥuruf-agi ad ten-nessemlil, ad d-iban lkalima. Lkalima ad ten-nessemlil, lǧumla. Ay d-tfehmeḍ, ad k-id-fehmeɣ, ur k-d-ttwehhiɣ, ur k-, ad k-d-hedreɣ d lhawa ad d-iffɣen, tfehmeḍ-iyi-d, fehmeɣ-k. Tagi آية من آيات الله. Lqur'an Lkarim, llant ma yusemma bi fawatiḥ ṣṣuwar. Alif, lam, mim. Ur tt-qqareḍ ara alam. Llant ṣṣuṛ, ألم نشرح لك صدرك، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Walakin di Lbaqara, di Ali Ɛimran, alif, lam, mim. Ur d-qqareḍ ara alam ذلك الكتاب لا ريب فيه. Alif, lam, mim. Ayɣer? Akka i d-yettwaɣra di zzman n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Tura di ṭṭerǧama, ṛwaḥ ṭerǧem keččini alif, lam, mim. Tzemreḍ ara. لذلك اللغة العربية مهمة جدا. Tagi n ṛas ssana الأمازيغية, smaḥ-am kan, yeɛni, lweqt, ulac lweqt aṭas bac. Ṛas ssana الأمازيغية-agi, ttarran-tt ar 950 n ssna qbel lmilad. 950 n ssna. Tagi n 950 n ssna, llan wid d-yennan Imaziɣen di lweqt-nni llan jehden mliḥ. Yeɛni Camal Ifriqya kamel, yeɛni iwḍen lmerḥala sɛan lḥaḍara, lḥaḍara lbuniqiya, i s-qqaren. Di la Numidie-agi irkel, Camal Ifriqya irkel, imi ulac lḥudud-agi texdem Fransa i tmura-agi-nneɣ. Yeɛni, ḥesben ar 950. Netta, bac ad taweḍ lumma, ad texdem ttarix i yiman-is, ṣafi lmeɛna-is tejhed, qwiya, ɛziza, bac ad tkumaṣ ad tḥetteb laḥdat-is. Ma yella ur tesɛi ara kra laḥdat التي غير جديرة بالتسجيل, yeɛni ur tiwiḍ ara bac ad tmerki, ur txeddem ara ttarix. Ɛeddant kra n lumam, ulac, ur sɛint ara ttarix s wayes ḥettben. Wainama ttabaɛin kan i wiyaḍ, ḥettben akken ḥettben wiyaḍ dayagi. Walakin timura yesɛan akka, libdaɛ lḥaḍari, sɛan lḥaǧa propre à eux, wikad-agi sɛan ttarix spécial i nitni. Imaziɣen sɛan ttarix-agi 950, llan wigad yeqqaren ɣef Cacnaq-agi. Cicnaq, yeɛni, bayna qawsayn, nnan-d nebbni snuz-agi n Tlemsan, llan wigad yennan Libya, d alibi. Walakin d ṣṣeḥ, iɛac di 950-agi. Iɛac di 950 sna qbel lmilad. Tudder-it-id Tawrat. Tudder-it-id l'anajil, yeɛni curuḥ Tawrat, mačči d Tawrat s yiman-is. L'anajil udren-d belli iɛac di zzman n Sidna Sliman ɛalayhi ssalam. Swaswa. Wa intahaba, yeɛni am akken yiwi-d akk ayen yellan di Lquds di lweqt-nni, iẓḍem ɣef Lquds-agi. Netta iḥkem Maṣer, ur iruḥ ara syagi yennuɣ akked lfaraɛina di Maṣer, non. Yenna-k gar Maṣer akked Camal Ifriqiya-agi si zik, 3300 qbel lmilad, llant lḥurub gar-asen. Uɣalen Maṣer fkan-asen i ṣṣḥab Libya-agi, fkan-asen akal d ccerq n Maṣer tura. Nnan-as ad tzedɣem dagi deg-s. Waki ilul di Maṣer i ilul Cacnaq-agi, ilul di Siwa, waḥat Siwa-agi di ccerq n Maṣer, ilul dinna, ikcem di lǧayc, yuɣal yettali di ddaraǧa, yeɛni di grade, almi yiweḍ iwala, yeɛni yezmer ad ixdem linqilab ɣef lferɛun di lweqt-nni, ixdem-as linqilab, iḥkem l'usra ttanya u ɛecrin di Maṣer. D acu-agi? Iruḥ ara syagi iḥkem Maṣer. Wa innama ilul di Maṣer, yettali di lgrad almi ixdem-as linqilab i lferɛun di lweqt. Mbeɛd iẓḍem ar Lquds, yiwi-d akk ayen d-yeǧǧa Sidna Sliman ɛalayhi ssalam. Yeɛni akka s lqewwa, iẓḍem, yiwi-d, imir yemmut Sidna Sliman, mačči di lweqt n Sidna Sliman swaswa, walakin yella win ixelfen imir n Sidna Sliman. Tagi teḍra di 950-agi. Llan wigad d-yennan yebda ttarix sya. Llan wiyaḍ ak-qqaren a weddi mawsim filaḥi. Yeɛni, kmaṣan ifellaḥen ḥesben di lweqt-nni. Yeɛni, llan ɛulama lfalak d imaziɣen di lweqt-nni, ttwalin ilaq aseggas-agi ad t-nebḍu ɣef iḥricen akka, yeɛni, 10 ayyam akka s-nsemmi leḥsum, wigad-agi d izeggaɣen, wigad-agi d imellalen, d iwraɣen, ila axiri, wigad-agi s ḥesben ifellaḥen swaswa. U leḥsab-agi ifellaḥen, yeɛni, presque exact, presque, mačči exact, walakin iqreb ar exact. Ma kien ad d-iwet udfel, ad d-iwet udfel. Am tura akka, taɣyur lmanaxi-agi tura tbeddel akk tignawt ɣef ddunit. Walakin d leḥsab ifellaḥen. Tura ma d-tiniḍ keččini, ad d-taseḍ ad d-tiniḍ waki ḥaram lḥisab-agi, neɣ d acu n ddalil-ik keččini? Di ddin-nneɣ nekkni, الأصل في الأشياء الإباحة. Nnisba n leḥram ar leḥlal, lɛulama-nneɣ qqaren waḥed 2.5%. I d leḥram di kullec, 97.5 d leḥlal. Ṛebbi iḥellel akk aksum, iyuzaḍ, ixerfiyen, abeqri, ileɣman, kda, iḥeṛṛem kan lxinzir u lmayta. Dayen. Tissit, iḥellel kullec, kul anwaɛ lmecrubat, ala lxumur akked ddem. Idan, ilaq ad tsuɣ. Bimeɛna nnisba ur tettban ara yakk. Tura llan wiyaḍ i k-yinin kullec d leḥram, kullec d acu n ddalil tesɛiḍ d leḥram? Awi-d yiwen n ddalil d leḥram, liḥtifal s wagi. Hiya ɛada, mačči d lɛibada. Mačči d lɛid, lɛid tameqqrant, neɣ lɛid tameẓyant. La, da, d Leqbayel, lejdud-nneɣ, ma d-yaweḍ waki, ferḥen s useggas, يتفاءلون خيرا. Yeɛni, ttmennin si Sidi Ṛebbi ad asen-d-ifk lxir i useggas-agi, ad d-iwet ugeffur, ad tili lɣella, ila axiri. Wagi d leɛwayed. تفاءلوا خيرا تجدوه. Ayɣer netteḥtafal nekkni s le 1er novembre, s le 5 juillet, ur d-nnin ara 1er novembre ḥram, neɣ 5 juillet ḥram? Kif kif, ula d munasaba waṭaniya. Tekker thawra, nessufeɣ lmusteɛmar di 5 juillet. Neḥtafel. Lqur'an Lkarim yenna-k: وذكرهم بأيام الله. أيام الله تعالى, d leyyam n wayen bnadem ad iḥmed Ṛebbi fell-asen, ad t-ickeṛ, xaṭer ifka-yas-d nniɛma. Tagi lmawsim filaḥi-agi, lbidaya s ttarix-agi, Imaziɣen-nneɣ imezwura, ḥtafalen d lɛada, mačči d lɛibada. من أصول الفقه, yenna-k العادة محكمة. Bimeɛna, ma yella ur txulef ara ccṛeɛ, ur ilaq ara ad d-tiniḍ d leḥram. Ma tenniḍ d leḥram, d kečč i d lmubtadiɛ, d kečč ad yawin lithm. لأنك تحرم ما أحل الله. Mačči d teqṣer lecɣal-agi. الأمر خطير جدا. Tura ad tafeḍ yiwen yeɣra meskin, ad tafeḍ yesla kan akka, nnan-d akka, yenna-d. Lecɣal-agi, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Seqsit lɛulama, seqsit. Taqriben, yeɛni, ulac, wala ara yiwen lɛalem, labas bih, yenna-d ḥram. Ɛeddan lɛulama lɛamaliqa di Lezzayer. Bidayat min lqern الثاني الهجري. Muḥemmed ben Abi Lqasim, yella muɛaṣir li Seḥnun. Imam Seḥnun, win d-yewwin lmudewwana, mudewwanat Imam Malik, ar ccamal ifriqi, ur d-yenni ara d lḥram. L'imam Lwuncarisi, l'imam Ssanusi, l'imam Thaɛalibi, lɛulama n dagi Leqbayel Lmecdaliyin, Abu Manṣur Lmecdali, Ɛemran Lmecdali, Abu Lfeḍl Lmecdali, kada wa kada Lmecdaliyin. Ineggura-agi kan, Ccix Ṭariq Ɛelǧet, Ccix Keddu, Ccix Abu Ɛebdeslam, wigad-agi usiɣ ur d-nnan d lḥram. Amek ad d-yas yiwen kan akka ad iḥeṛṛem ayen ma aḥell Allah, tagi, wigad ad d-iqqaren akka, ilaq ad raǧɛen iman-nsen mliḥ. Xaṭer mačči d nekkni, mačči d taqerruben ila Allah ɛezza wa jalla nxeddem deg liḥtifal-agi, walakin ad d-temmektiḍ, ad tḥasbeḍ iman-ik. Lḥasan Lbeṣri yenna-yas: "إنما أنت يا ابن آدم أيام معدودات، فإذا مضى منك يوم مضى بعض منك." Keččini d kra n wussan, ad iruḥen kra n wussan, atan iruḥ cwiya seg-k. Safi, tagi d lmunasaba ad traǧɛeḍ iman-ik, kečč d acu xedmeɣ deg useggas-agi iɛeddan. Ad tbeddleḍ imensi, maɛlic, ttawsiɛa ɛla lɛiyal. Zlu ayaziḍ, zlu ayen k-yehwan. Walakin mačči d taqerruben ila Allah, d lɛadda, mačči d lɛibada. D tagi bɣiɣ, yeɛni. دهمنا الوقت، يعني، نكتفي بهذا، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولمن سبقنا بالإيمان. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aytmaten, ad s-nini i dduktur-nneɣ Xalil Lqaḍi, ad k-inwer Rebbi على هذه الكلمات النيرة، ad tt-yeǧɛel Rebbi في ميزان حسناتك، أمتعتنا بهذه المقطوعة العطرة من ttarix-nneɣ icudden ɣer ddin. Ssarameɣ ad nini-tt-id akk. Ncallah, axi Rebbi d ubrid n lqama, awal d ubrid n ddama, axi s Rebbi dunya wal axira. Amin. والحمد لله رب العالمين.